Ekemanyekanete Mwanyagetinge Heritage Council nigo bono rituko riare riarenge rituko ri'omoerio gochia ase abarai korwa ase orogongo rwa Gusii abwo baboretie gokoreta chimbori isano na eyemo ase ensemo eria ya Manga buna enchera emo y'okonyara gosonsora naboigo kogayana ogotaigwana kwabere gokoenekigwa ase orogongo rwa Gusii buna enchera emo y'okonyara koreta omorembe. Barai bonsi bachigetwe gati yabo omoimereri bw'ecounty ya Kisii Omogavana bw'ecounty ya Kisii, omobunge o South Mugirango, Silvanus Osoro naboigo na omoseneta bw'ecounty ya Kisii, abwo bachigetwe baire chimbori kera oyomo isano na eyemo, nigo bataikeranie chimbori echio. Ekero riarenge rituko ri'omoerio magega y'okoigwa ika ki'omotienyi oyomo bareta chimbori, onde taiyo kerana, na onde taiyo onyara koreta chimbori echio egento kiabeire gekogikerigwa, na bono nigo ekeombe giatebire gose nkeri gochia kogania mbori echi naende. Aase bono bateba, Tiga enkoro eire ribaga riaye orobochorwo ase enchera y'oboime. Ime y'amanga. Ekaunti ya Nyamira. Twatebereire gotogia abagusii ebieni, lakini nkoro ntori kobwata. Ntwatagete koumera abagambi baria twakwanete ng'a mbare amache asarekire, tiga toumerane tokwane, tobatorobie, tobwate ekeng'wanso igaa. Eyio netureti y'abagaaka bakorogwa na George Nyakundi korwa ase ekeombe keria kia Mwanyagetinge Heritage Council. Abwo baumerana eri konyara gosanga ase obwamo nabarai korwa Gusii, abwo bachigetwe koreta chimbori isano nomo kera oyomo. Erio buna enchera eyemo y'ogosonsora na kogayana ase okoreta okoigwana ime ya Gusii. Igo twacha kogayana intwe tweka intwe ase intwe buna Mogusii ase amang'ana atochandire Gusii na ase okoreta omorembe oito igaa Gusii yaito. Abaminto ngokwana bare ngokwanera bare edeclaration twarua igaa amanga. Nonya nabo nigo okogania kwabo gotakorekana, Magega y'abaraiyo abwo bonsi gotaikerana ase ensemo eyio, gose koreta chimbori echio. Igo bono togosaba abanto baminto, na abaria mwatebetigwe, onye more namato akoigwa, rituko ria rero iga iga ase manga twakwaneire amang'ana aya, mochiche ase tore, ninwe morarete ensorori yaino. Intwe twabasororete mogasinya, bono ninwe morarete ensorori. Ase rituko ria rero, ng'a intwe buna abagaaka ba Mwanyagetinge Heritage Council twomeranire iga iga rituko ria rero tware goteba ng'a keria twaganyete ngecheti naende ntokeganyeti bono. Koreng'ana netureti y'abagaaka korwa ensemo eyio boigo nigo bateba buna ogosangana okwo gokorarete okoigwana na koreta omorembe Aase bateba buna mbari gochia kogania bono chimbori echio magega gotaretwa ase rituko ria rero. Abanto mwamochanire ase chinka chiaino, goika morigie egento gi'okobabwatania, nabo erabe erongori, nabo erabe engoko, nabo erabe embori, kende gionsi ekerarete omorembe ase abanto baria baba ng'a mbabachana. Totari chinyama twatagete intwe, otwatagete omorembe, na ekero omorembe obeire, Erio enka yaito eyio ere mwanyagetinge erabe ekogenderera enyomba yaito ebe engiya. Bono yabetereirie, oyoraetere igora nere torachi koumerana nere. Ko oyotacheti, ntobwati mochando, intwe bono ntoganyete engoro yaito ere igoro etokonyere abagaaka rinani. Abasabire eng'ana enye gekobakuna, ntori gocha kobarigia, ninwe moratorigie bono. Boigo nigo bamenta buna Eganga yabo tari nyama batagete, korende egento bare korigia ne chinchera chi'okoreta okoigwana ime y'orogongo rwa Gusii. Riria twatebete ng'a chimbori chiretwe amanga, tari keriero giatoborete, ekeriero nonye ne ching'eti nekeriero. Igo twatagete abanto baria baminto bacha toikaranse, nonye nkare abanto ekero bagosanire, obare kobeka endagera nse tari bing'wanso tware gocha gokora tobeke bori bonyansi monwa. Totwatagete abanto baiche amo, twanchanie abanto baito, egere bamenye nomorembe. Ogusia agateba, Obwate omwabo, obwati koboko ochaka. Bono rende, intwe ntwabarangeretie tokobwata babwate okoboko, inki motare gocha? Korende mbacheti. Bono mwaigure buna abagaaka bakwanire, Gambera omuya, togambera omobe. Oko nigo kwabeire okoboria korwa ase ekeombe kia Mwanyagetinge Heritage Council, abwo ase bono batugutire are okogania koria babete bakoboria abarai korwa ase orongo rwa Gusii, konya ki buna nkoreta bare chimbori ase ensemo eye iga. Moraito eya abagakoreta chimbori ase ensemo eye. Egento kerire barabwo okonyara goteba bono ase ekere, Mbaroche koboria abarai abo koreta chimbori buna enchera emo y'okonyara gosansora ogoetana, na ase ensemo y'oborai kwaroroka ase kwarorokana koenekigwa ase ekaunti ya Kisii ane mono na ase ensemo ya Nyamira. Ing'ana batebire bono batigeire enkoro buna enchera eyemo. ensemo yokonyara kogayana ogotaigwana okwabere gokoenekigwa. Koripoteria Ndizi TV korwa ase ensemo ya Manga ime ye county ya Nyamira, ere chera nenche nkorokwa Vincent Onyancha.